From its inception, the Galaxy Note has put the most powerful mobile technology in the hands of those that demand it most. Hai, halo Sobat Angler Mania dimanapun Anda berada. Nah, kali ini kita akan unboxing ya handphone yang bermerek Samsung ya, Samsung Galaxy Note 10. Nah, di sini sama-sama kita lihat dari desain luarnya saja sudah amazing ya, apalagi isinya ya. Jadi yang pastinya kita bakal segera unbox nih unit handphone yang satu ini. So, untuk fitur dan spesifikasinya mungkin sobat-sobat bisa lihat sendiri ya, lumayan besar dan wow, luar biasa pokoknya. Jadi buat sobat-sobatku bisa ngelihat nih dan membaca ya secara mendetail. Oke sob, langsung saja. Saya juga udah nggak sabaran nih pengen ngeliat gimana sih hasil dari bentuknya, karena saya masih penasaran banget nih. Dan wow, membukanya pun wow, menantang banget ya. Dan yang pasti dengan PO yang 13,5 ya, 13,5 juta kalau di wilayah kami di sini ya. Tapi dengan hasil pastinya udah menjanjikan sekali, karena pabrikan Samsung ya nggak pernah main-main dengan jenis yang mereka produksi ya. Dan di sudut kotak sudah ada nomor IMEI dan nomor warna yang kita pilihkan. Di sini saya pilih warna metallic copper ya, atau warna tembaga. Tapi yang pasti untuk hasilnya belum kita buka dan saya masih nggak sabaran nih pengen langsung. Wow, untuk sampul kemasan kotaknya saja sudah luar biasa. Jadi saya juga nggak sabaran nih pengen ketemu langsung dengan hadiahnya ya. Wow, memang sangat luar biasa sekali untuk packing yang satu ini. Oke, akhirnya sampai juga nih di titik akhir ya, dan dimana kita sudah bertemu langsung ya dengan Samsung Galaxy Note 9 ya. Jadi pastinya bentuknya memang luar biasa sekali ya, dan pokoknya menjanjikan sekali ya. Dan untuk hasilnya pasti dong maksimal banget ya, karena dengan APO nya yang sekianan dan untuk hasilnya pasti seperti tertera di covernya ya. Wow, untuk warna metallic covernya keren banget. Dan untuk reviewnya nih sobatku bisa tunggu di season berikutnya, makanya jangan lupa like and subscribe biar nggak ketinggalan informasi selanjutnya. Dan itu saja dan terima kasih.